Azul, azul. Aql-aɣ di Télécabine, neṭṭef-d Tizi Uzzu, atan le centre-ville i d-yettbinen ar dihina. Voilà, Tizi Uzzu, ṣṣbeḥ amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ. Umbeɛd, aql-aɣ tura nessiweḍ ar l'hôpital, neɣ le CHU, i d-tettwalim akka, nebda nkeččem ɣur-s, tenqwa lɣaci, wani muḍinen, ad ten-yecfu Rebbi merra. Voilà, c'est l'hôpital. Ad nbeddel tama ar dihina. Ad nwali annar umenzu n novembre i d-tettwalim akka. Iḍelli, ferḥen imyuraren, les fans n la JSK, imi terbeḥ la JSK zdat Lmuludya n Wehran. Atan waqila uɣalen déjà les entraînements, ẓriɣ ma d nutni neɣ xaṭi. Lmuhim, aql-aɣ deg Télécabine. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Tanemmirt. Ar tufat.